أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала къобалдойла вайн ламазаш а, вайн марханаш а Дала къобалдойла. Дерриге а марша а догӀийла. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дуьйцуш ма-хаззара, иза цуьнан ненан Аминатан кийрахь а волуш, иза дуьнен чу а валале кхелхина ву цуьнан да Ӏабдуллах. Да воцуш дуьнен чу ваьлла иза. Ӏеламнаха боху, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьнен чу а валале цуьнан да дӀа хӀунда кхалхийнера техьа аьлла вай ойла йича, иза хила мега хьуна, иза стенах тера ду аьлча, дуьнен чу даьлла долуш долу бер дуьххьал кога а дахана, мотт а Ӏемина и бер дӀадолалучу хенахь, шена цхьа халахетар хилча, шена цхьа цатам хилча, шен цхьа хӀума лазаелча, и бер хӀун олуш хуьлу иза? Шен чохь волуш волчу дега: «Сан да, хӀай сан да, дада», – бохуш, оцу шен ден цӀе йохуш хуьлу-кх и цуьнга кхойкхуш. И элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьнен чу валале цуьнан да дӀакхалхавар стенах тера ду аьлча, элча кога а вахана, элча мотт а хууш, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀаволавеллачу заман чохь цуьнга: «Сан да, сан да», – бохуш, дега ца кхайкхийта, «Я Рабби, хӀай сан Дела, я Рабби, хӀай сан Дела», – бохуш, и веза хила волуш волу Дела, и шега кхайкха лууш иза волун дела дӀакхалхийнера хьуна боху. Оцунах тера ду хьуна иза боху. Билггал дика хууш верг Дела ву. Делахь Ӏеламнаха иштта тидина-кх и хӀума. И элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа вайна ма-хаъара Хьалимато вакха а веш, оцу Ӏарбойн Ӏадат хилла, дуьнен чу даьлла долуш долу боьрша бер эрна ара акха Ӏарбой болчуьнга дӀадуьгуьйтуш хилла, цаьрга дакха а дойтуш, цаьрга леладайта, цаьрга кхиадайта. ХӀунда аьлча аренгахь кхиъна долуш долу бер дегӀан зоьртала хуьлу, дегӀехь ницкъ болуш хуьлу олуш Ӏадат хилла церан. Цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан 6 шо долчу заман чохь Мединатахь Аминат шен ненаций цхьаьна Медината а вахана, ненахошна тӀе зиярте а вахана, цигара цӀа вогӀуш, Абва олуш йолчу меттигехь цуьнан новкъахь нана кхелхина. Да а воцуш, нана а йоцуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 6 шо кхаьчначу заман чохь висина ву. Цул тӀаьхьа цуьнан деда хилла Ӏабдул-МутӀалиб. Оцу Ӏабдул-МутӀалибо кхиийна, иза Ӏалашвеш, и лелош хилла иза. Шен болчу доьзалшна юккъахь царна ца могуьйтуш дерг элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, мага а могуьйтуш. И церан да Ӏабдул-МутӀалиб шен меттиг хилла цуьнан, цуьнан доьзал гонахьа а бовлий, цунна охьахууш хилла, чӀогӀа ларвеш хилла, тахана нохчашна юккъахь деца лерам бар серьёзно ду-кх вай чӀогӀа, оцу кеппара и шайн да чӀогӀа лоруш хилла ву цара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Ӏабдул-МутӀалибан кӀентий цхьана цхьаъ цуьнан метте охьахууш хилла вац, амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан метте охьахуура, цуьнан меттехь ловза а ловзара, и цуьнан ден вежарий, иза цигара дӀаваккха боьлча, оцу Ӏабдул-МутӀалибас Ӏадвиташ волуш хилла иза. Оццул чӀогӀа дукха везаш хилла цунна иза. Цул тӀаьхьа и Ӏабдул-МутӀалиба вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, 8 шо долчу заман чохь и деда а велла цуьнан. Ша валале Ӏабдул-МутӀалибо тӀе а кхайкхина шен кӀант Абу ТӀалиб, Ӏелин да ву иза. Оцу Абу ТӀалибе весет дина, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа и Мухьаммад ахь Ӏалашвелахь, цуьнца дика хилалахь, иза ледара ма виталахь аьлла. Къаьсттина оцу вукху доьзалшна юккъера и Абу ТӀалиб хӀунда хаьржинера техьа аьлча боху. Абу ТӀалибий вай элчан да Ӏабдуллахьий цхьана нанас вина вара боху и шиъ. Важа дӀадолу бераш кхечу нанас дина дара боху. Цундела Ӏабдул-МутӀалибса шен нанас вина волуш волчу вешин кӀанте и Абу ТӀалиб дика хьожур волу дела тӀе а кхайкхина, къаьсттина цуьнга элира бара. Оцу вежаршна юккъахь уггар къениг хилла Абу ТӀалиб. Кхин а хьал долуш, бахам болуш, тӀаккха элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дола дан шорта таро йолуш ден вежарий хилла цуьнан, делахь дуьненан агӀор ца дустуш, Ӏабдул-МутӀалибо и цуьнан нанас вина волу дела, Ӏабдуллахь, элчан да, цунна алсамо цунах къахетар ду-кх аьлла, иштта цуьнга весет дина хилла. И Ӏабдул-МутӀалиб дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу ТӀалибса шен хӀусаме а вигина, шен доьзалшций юккъахь Ӏалаш а веш, лар а веш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиийна. ТӀаккха доьзал дукха болуш хилла Абу ТӀалиб. Къен стаг хилла иза. Даьхни кӀезиг долуш хилла иза. وكان أبو طالب вара хьуна боху, لا يقرب الطعام إلا إذا مد محمد يده أوله. Яам юуш заман чохь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа хьалха оцу яам тӀе куьг ца даьхьча, цкъа хьалха элча тӀе а кхевдина, цо яам ца кхаьллича, яаман герга воьдуш вацара хьуна иза. и шен вешин кӀант. فكان إذا مد يده, амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хьалха йиллина йолчу яаман хьалха цо тӀе куьг дехьна, хьалха цо яам кхаьлличи, أكل الجميع حتى شبعوا, буха бисинчара массара а шаьш дуззалц яам юара, وبقي الطعام كما هو, уьш буьйлалуш ма-хиллара яам ша ма-ярра лаьтташ хуьлура тӀаккха. Оццул жима и волушшехь. وكان إذا شربوا اللبن, шура цара молучу хенахь, فأول من يشرب من القدح, кечачуьра уггар хьалха молуш верг вай элча вара хьуна боху, цуьнан доьзалшна юкъахь. فإذا ما شرب محمد, элчано и шура меллачул тӀаьхьа, ولمست شفتاه, элчано шен ши балда оцу кедах дӀахьакхийтинчул тӀаьхьа молучу заман чохь, цо шен ши балда оцу кедах дӀахьакхинчул тӀаьхьа, شرب الجميع, берриге а буха бисинчара и шура молура, وبقي القدح كما هو, ша ма-барра и кад лаьтташ хуьлура тӀаккха, шура лагӀъелла а ца хуьлура цу чуьра. Вай элчан муӀжизатах ду иза. Амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шен деваша ша Ӏалашвеш вара аьлла, оцу шен деваша шен дола деш дара аьлла, чу а хиъна Ӏийна вац иза. Шен 8 шо кхаьччу заман чохь балха ваханарг элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу шен девешин доьзал дукха а болу дера, иза къен стаг волу дера, цунна шех хало ца ян, 8 шо кхаьччу заман чохь алапа оьцуш балха вахана иза, хӀун болх хилла цо беш берг аьлча, жа дажо вахана иза. Дала лаьтта букъа тӀе ваийтина волуш волу цхьа а пайхамар ма вац боху. وما من نبي إلا ورعى الغنم, жа дажийна бен цхьа а пайхамар Дала ваийтина а вац. ХӀун хьикмат хилла те боху тӀаккха Ӏелам наха жа дажа дайтар, массо а пайхамарийн хьалха цкъа дин кхайкхош иза аравалале хьалха жа дажа дойтуш хилла-кх Дала. ХӀун хьикмат хилла аьлча? لأن رعي الغنم, жа дажорехь, يدرب الأنبياء على قيادة الأمم, шайна тӀаьхьа догӀуш долуш, шаьш дин кхайкхош долуш умматашна хьалха а бевлла, и уммат шайна тӀаьхьа а хӀоттийна, и уммат Далла тӀе дӀадига Ӏамош хӀума ду хьуна и жа дажош долу хӀума. Жа дажорехь кӀеда-мерза хилар Ӏамадо хьуна, жа дажорехь охьатаьӀна хилар Ӏамадо хьуна, жа дажорехь гӀиллакх Ӏамадо хьуна, массо а хӀума Ӏамадо боху жа дажорехь. Цундела дин кхайкхо аравале цкъа хьалха жа а дажа дойтий, уммат шена тӀаьхьа хӀоьттича, и уммат цуьнан дола муха дан деза, иза Ӏалаш муха дан деза, иза Далла тӀе боьдучу новкъахь нийса дӀа муха дига деза, царна хаийтархьама жа дажа дойтуш хилла-кх Дала массо а пайхамаре. Вай элча а, Ӏалайхиссалату вассалам, 8 шо кхаьчча хьалха жа дажо волавелла-кх иза. يقول النبي صلى الله عليه وسلم متحدثا عن نفسه, пайхамаро боху, Делера салам-маршалла, ша шех лаьцна дуьйцуш ву иза. ХӀун боху цо? ما هممت بشيء مما كان في الجاهلية تفعله إلا مرة. ЖахӀил зама олу-кх вай, вай пайхамар вале хьалха хилла йолуш йолу зама, цхьа а дин доцуш хилла йолуш йолу зама, и жахӀил зама олу цунах. Оцу жахӀил замангахь Ӏарбоша лелош долуш хӀуманех шена дан дагадеана ма дац цхьа хӀума бен боху. Цхьа хӀума бен дан дагадеана дац шена. Дина ца боху цо ша иза. ЖахӀил замангахь хилла долуш долу хӀума дина ша ца боху, и дан дагадеана ма дац шена цхьа хӀума бен. ХӀун дара иза боху? سمعت عرسا عند بني فلان فقلت لصاحبي في رعي الغنم انصر لي غنمي. Ша жа дажош волуш шена хезнера боху оцу шайн Маккахь шахьарехь цхьана хьенех хӀусамехь нус карладалийна аьлла хезнера боху шена. 8 шо кхаьчна жима кӀант ву иза, 10 шо кхачаза ву иза. Шена и хезча нус карладалийна цигахь балла бу эр ду-кх вай. И балла бу аьлла шена хезча, ша шеца жа дажош накъостега элира бара, ахь ша хьаваллалц жане хьо хьажича. Эццахь ваха а вахана, эццахь цара и балла бууш цига хьожур вара ша, ладугӀур дара ша цига аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, وقبل, цига ваха аравелира иза, وقبل أن يصل إلى البيت الذي فيه الطرب والعرس, и воьдуш йолуш йолу хӀусам нус карладалийна ю аьлла йолуш йолу билгалъяла оцу хӀусаме, и ваха аравелча, и цига дӀакхачале, оцу новкъахь дӀакхачале, جلس قليلا في الطريق, новкъахь цхьа кӀезиг садаӀа деза ша аьлла, новкъахь охьахиъна-кх элча ваха вахана, Ӏалайхиссалату вассалам. И охьахиъначу заман чохь, فألقى الله النوم على عينيه فنام, веза хила волуш волчу Дала наб кхийтира боху цунна. И цига ца вахийта. Наб кхийтира цунна, шолгӀачу дийнахь малх хьалаболучу заман бен сама а ца велира элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ца вахийтира Дала и цига. Цундела боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жахӀил замангахь хилла долуш долчу хӀуманна дан цкъа бен дагадеана дац шена. Дан ма ца дина цо иза, Дала ца дайтина-кх цига, ца вахийтина-кх иза. ХӀунда аьлча кхано дин кхайкхош и волавеллачу заман чохь элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, пӀелг тӀе биллал ала цхьаьний агӀор хӀума ца дитийта. Хила а ца хилла цунна ала хӀума. Керист нах, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дин кхайкхо волавеллачу хенахь, цуьнца мостагӀчалла лелийна болуш болу керист нах, и вен гӀиртина болуш болу керист нах, и ца везаш хилла болу керист нах, Маккара Абу Бакр Сиддикъаца элча хӀижрат дина Мединате дӀавоьдучу хенахь, элча волчу охьаехкина лар я хӀумаш хилла, керист нах деши, дети шайн хӀумаш хилла, элча волчу охьаюьллуш. Дин кхайкхо волавелла дуьйна са цунах хӀун олуш хилла? Мухьаммадун Амин олуш хилла цунах. Тешаме волу Мухьаммад. Цуьнга дӀалуш хилла цара хӀума, йовш ца хилла цуьнга дӀаелла хӀума. Мел дукха заманга а охьайиллича. Ӏела витина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бух ша дӀавоьдучу хенахь, Ӏеле, хьо бух сацалахь, аьлла цо. Ша дӀаваханчул тӀаьхьа оцу керстанеха шега ларъяьлла охьайихкина хӀуманаш шеран хӀоранна йолу-йолчуьнга дӀалолахь уьш аьлла. Ткъа хаттар дина керстанахе, и элча шайн бӀаьрга хьаван дезаш а, везаш а дац шу. И вен гӀерташ а ду шу. Цуьнца мостагӀчалла лелош а ду шу. Цуьнга шайн хӀума ларъяьлла охьа хӀунда юьллу аша аьлла. Боккха бохам ма бу иза, буй? Хьайна ца везаш волчу хьайн мостагӀчуьнга хьайн хӀума ларъяьлла охьа муха юьллур ю ахь? Керстанаха олуш хилла-кх, валлахӀи, и Мухьаммад воцург, и охьайилла тешаме стаг ма ца хаьа шайна олуш хилла-кх цара. ТӀаккха а цуьнца гамо лелийна-кх цара. ТӀаккха а и бакъ ца веш, дуьхьал бевлла-кх уьш. Оццул шайна и тешаме вуй хуушехь. Тешаме хиларал совнаха элча дуьххьара дин кхайкхо волалучу хенахь, шен тайпана болуш болчу нахе мохь тоьхна берриш шен хьагулбина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Царна юкъахь цуьнан деваша Абу ЛахӀаб хилла. Элчано аьлла-кх: «ХӀай сан тайпана нах, хӀай сан цӀийнан охӀла! Шуна юкъахь ша муха ву? Ша шайга, оцу догарчу ломан тӀехьа шуна тӀелата кечделла говрийн эскар ду аьлла шех тешар дарий шу?» «ВаллахӀи, Мухьаммад, хьоьх тешар ма дара тхо. Тхуна хьоьгара цкъа а харцдерг хезна ма дац. Тхуна хьоьгара цкъа а ямартло гина ма яц. Хьол а тешаме верг тхуна юкъахь ву ма вац», аьлла-кх цара. «ЧӀогӀа тешар дара тхо хьоьх», аьлла. «Делахь ша дӀахоуьйту шуна, — элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, — аша и Дела цхьаъ ца вахь, ша Дала ваийтина элча ву аьлла аша ша бакъ а ца вахь, веза хила волуш волчу Дала шуна Ӏазап дийриг хилар дӀа ма хоуьйту ша шуна», аьлча. Уггаре хьалха цуьнан девашас Абу ЛахӀабас аьлла-кх, хьала а иккхина: «ХӀара ала гулдина дара ахь тхо кхузигехьа, хьайн дисина денош хӀаллакьхуьлийла хьан», сардам бевлла цо. И цо алале, цул тешаме стаг вац боху цара. Цо аьлларг бакъ ду а боху цара. Дела цхьаъ хилар бакъде, ша Дала ваийтина элча хилар бакъде аьлчи, цуьнан уггаре уллера волуш волу деваша ву Абу ЛахӀаб. «Хьайн дисина денош хӀаллакьхуьлийла хьан, Мухьаммад, хӀара хӀума ала гулдина дара ахь дерриге а тхо кхузахь», аьлла-кх цо. ТӀаккха Дала аят доссийна цунна хьокъехь, «Таббат яда Аби ЛахӀаб» бохуш сурат доссийна. Оцу кепара элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, мостагӀчалла лелийна-кх цара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Абу ТӀалибан хӀусамехь цо кхиош, цо Ӏалашвеш волуш, يأتي المشركون إلى عم النبي أبي طالب. Абу ТӀалиб волчуьнга, элчан деваша воллучуьнга керист нах баьхкира боху. Оцу керистанех коьртехь болуш болу эли, уггаре элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ца везаш хила болуш болу эли баьхкина-кх. И цуьнан деваша, и Ӏалашвеш, и ларвеш волу Абу ТӀалиб волчуьнга. «يا أبا طالب», элира цара, «хӀай Абу ТӀалиб, إن ابن أخيك, и хьан вешин кӀант Мухьаммад, عاب آلهتنا وسفه أحلامنا». Тхан делий, делий бац бохуш, тхан делашна кхиссарш еш ву иза. Тхуна зе дина до цо, тхоьга ала ца дезарг олу цо. «فامنعه عنا», тхо Ӏаддита ала оцу хьайн вешин кӀанте, сацаве и хьайн вешин кӀант. «وإلا», ахь и нагахь санна хила саца ца вахь, «قتلناه», оха вуьйр ву-кх и хьан вешин кӀант, элира цара тӀе а баьхкина Абу ТӀалибе. «ويأتي أبو طالب بابن أخيه», Абу ТӀалиб тӀаккха шен кӀант, шен вешин кӀант волчу Мухьаммадана тӀевеара бахара. «وقال», цо элира: «يا ابن أخي, хӀай сан вешин кӀант, хӀай Мухьаммад, اترك هؤلاء القوم شأنهم, Ӏадбитахьара ахь и нах, ма хьийзабахьара ахь уьш, цаьрга Дела цхьаъ ве ма бахахьара ахь, хьо бакъ ве ма бахахьара ахь, шайн жӀарш, шайн делашна Ӏибадат дан Ӏадбитахьара ахь и нах», элира бахара Абу ТӀалибо. Юхавалахьара хьо айхьа дуьйцуш долчу хӀуманах аьлла. Элчано хӀун аьлла цуьнга? «فقال النبي», пайхамаро элира, صلى الله عليه وسلم: «والله يا عمي», ша Делах дуй ма бу хьуна, хӀай шен деваша, «لو وضعوا الشمس في يميني», и дуьне дохдеш Дала дийнахь хьакхоьтуьйтуш болуш болу и нур дашо малх хьа а беана цара, хӀа Мухьаммад, яра хьуна совгӀатана беа шаьш аьлла, шен аьтту куьйга цара малх вахьа биллича. Буьйсанна хьакхеташ болуш болу бутт, хӀа Мухьаммад, хӀара а хьуна совгӀатана беа оха аьлла, и бутт шен аьрру агӀор куьйга цара вахьа а биллича. Доккха хӀума ду-кх и дуй, малхий буттий шена шина куьйга цара вахьа билличи, Дала шега дӀакхайкхаде аьлла долуш дин дӀа ца кхайкхош юхавер ма вац ша, элира цо. Ахь дуьйцург эрна ду хьуна. Ша царех кхоьруш вац хьуна. И АллахӀ Дела воцург ша кхоьруш цхьа хӀума дац хьуна, ша дуьтур дац хьуна, элира. Цул тӀаьхьа Абу ТӀалибас хӀун аьлла цуьнга? «يا ابن أخي», элира цул тӀаьхьа, цо билггал и юхавер воций шена хиъча, Абу ТӀалибас аьлла: «ХӀай сан вешин кӀант, валлахӀи, ша Делах дуй ма бу хьуна, لم يصلوا إليك بجمعهم حتى أوسد في التراب دفينا». Бакъ ду хьуна, Мухьаммад, ша Делах дуй ма бу хьуна, ша вала а велла, ша лаьтта кийра валлалц хьоьх пӀелг Ӏоттуьйтур бац хьуна ша цаьрга, элира. Хьоьх пӀелг Ӏоттуьйтур. Ӏотта а ца Ӏоьттина. Абу ТӀалиб валлалц элчанна зе дарехь сабевлла бац уьш. Абу ТӀалиб веллачул тӀаьхьа тӀаккха маршо яьлла царна, элчанна зенаш дина цара чӀогӀа. Абу ТӀалибас и шега аьлча чӀогӀа самукъаделира бахара элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца иймане веана иза вацахь а, Делахь а, ша и ларвийр вуй Абу ТӀалибс дӀахаийтичи, элчанна цунах самукъаделира, элчано цо шега дина и къамел дицдина ца хилла-кх цо. ДӀадиллина хилла-кх цо иза. ولما كان أبا طالب على فراش الموت, мича хӀуманна дӀадиллина хилла цо иза аьлча, и Абу ТӀалиб кхунна цхьа зама дӀа а яьлла, и цомгуш хилла, и валар метта вахьа вижинчу хенахь, أراد النبي, пайхамарна лиира хьуна, أن يرد الجميل لأبي طالب, оцу шен деваша шега дина долчу оцу хазачу къамелан, цо шен дина долчу оцу гӀонна, цунна дика болх бан лиира хьуна элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Муха бан лиъна цо? وقال, элчано аьлла-кх, валар чу вирзина Ӏуьллуш шен деваша Абу ТӀалиб волчу тӀе а хӀоьттина: يا عم, хӀай сан деваша, элира цо тӀе а вахана. قل لا إله إلا الله, ла илаха иллаллахӀ алахь, элира цо тӀе а хӀоьттина. أشهد لك بها عند الله, ахь цкъа ла илаха иллаллахӀ аьлча, кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу веза хила волуш волчу Далла хьалха тоьшалла дийр дара-кх ша. Ахь ла илаха иллаллахӀ аьлла, тӀаккха хьо декъала хир вара, цкъа алахь, хӀай шен деваша, аьлла-кх цо тӀе а хӀоьттина. Дерриге дуьне, Ӏалам шен дуьхьа кхоьллина элча ву-кх, шен девешина тӀе а хӀоьттина, валар чу вирзина волу, цкъа ла илаха иллаллахӀ алахь бохуш. Хьестало бара элча цунна. Алахь, хӀай сан деваша, боккъала а чӀогӀа ша дехар ду хьоьга, цкъа алахь иза бохуш. Цо и дуьйцучу заман чохь цунна уллехьа, оцу чохь, валар чу вирзина Абу ТӀалиб волуш, цунна уллехьа Абу ЖахӀил а вара боху. وعبد الله ابن أبي أمية олуш волу шиъ керста стаг ву-кх и шиъ. И Ӏабдуллах ибн Аби Умайят мила ву аьлча, Билалина Ӏазап динарг ву иза, вай вийцира-кх иза. Билалина Ӏазап дина волуш волу, цуьнан эла лаьттина керста стаг ву иза. И Абу ЖахӀили, и акха Аби Умайят, и шиъ вара хьуна боху, Абу ЖахӀил волччохь элчано шен девешига ла илаха иллаллахӀ ала бохучу хенахь. ТӀаккха элча и баха волавелча Абу ЖахӀил хьала а гӀаьттина, вахана Абу ТӀалиб лере а вахана, лерехь къамел долийна-кх тӀаккха Абу ЖахӀилс. Цо и ла илаха иллаллахӀ аларна кхера а велла. يا أبا طالب, элира бара Абу ЖахӀилс цуьнга, لقد عرفناك طول حياتك, ахь дуьнен чохь йоккхучу заман чохь хьо къонах волуш вехна ву хьо, хӀай Абу ТӀалиб. Къонах волуш вехна ву хьо. أتغير دينك من أجل محمد, хӀокху Мухьаммадо хьайга хийца аьллера аьлла, хӀинццалц хьайн дин дахарехь хьайн лелийна дин хуьйцур дара ахь, Абу ТӀалиб, лере а вахана. Иблисо деш дерг ду-кх иза. Лере а вахана, хьо къонах волуш вехна ма ву хьо хӀинццалц, хьайн цхьана мнени тӀехь дӀавахана ву хьо. ХӀинца хӀокху Мухьаммадо хьайга ла илаха иллаллахӀ ала аьллера аьлла, хьайн дин хуьйцур дара ахь, Абу ТӀалиб, бохуш, и яхье воьхуш. Лере а вахана къамел деш Абу ЖахӀил хилла, улле вахьа а хиъна хьесталуш Ӏаш вай элча а хилла, цкъа алахь, хӀай шен деваша, бохуш, неӀарехь лаьтташ са эца деана мулкул мовт хилла. НеӀарехь лаьтташ са эца деана мулкул мовт хилла. Элча ву-кх цунна гуш, шен девешига цкъа ла илаха иллаллахӀ алахь бохуш. И декъала хиларе сатуьйсуш. ولكن أبا طالب, амма оцу Абу ТӀалибо في النهاية тӀаьххьара шен са хьаладалале, قال لمحمد, Мухьаммаде элира цо шен вешин кӀанте: يا محمد, элира цо, بل أنا على دين آبائي وأجدادي, шен дай а, шен ден дай а дин тӀехь чекхвер ву ша, элира бара цо. Ца элира цо ла илаха иллаллахӀ. ورفض أن يقول لا إله إلا الله, ца олуш вухкхийтира иза. Циггахь Абу ТӀалиб керста а волуш, бусалба дин чу ца вогӀуш кхелхина ву. Цо и ала аьлла, и шен деваша дӀаволучу заман чохь, فقال النبي, цо билггал и ла илаха иллаллахӀ ца олий шена хиъча, элчано аьлла-кх: يا عم, хӀай сан деваша, элира цо, إني سأستغفر لك الله ما لم أنه عن ذلك. Оцу веза хила волуш волчу Дала шега мегар дац аллалц хьуна гечде бохуш, хьесталур ву-кх ша веза хила волуш волчу Деле, элира цо шен деваша. ЧӀогӀа везаш хилла цунна иза. ЧӀогӀа везаш хилла цунна иза. Эцу заман чохь, فأرسل الله جبريل بقوله, Дала Жабраил-малик даийтира вай элчанна тӀе, Къуръан аят дахьаш. И хӀун аят дара аьлча, بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للنبي, пайхамарна а там болуш ма дац, والذين آمنوا, ийман диллина хилла болчу бусалба нахана а там болуш ма дац, أن يستغفروا للمشركين, керста нахана гечде бахар. Мегар доций дӀахоуьйтуш. Элчано аьлларг, шен девешина ша гечдар доьхур ду бохуш дерг, и мегар доций дӀахоуьйтуш Дала аят даийтина-кх, вай пайхамарна а, бусалба нахана а мегар ма дац керста нахана гечде баха. ولو كانوا أولي قربى, уьш мел чӀогӀа гергара балахь а, яра гергара ма ву, деваша ма ву. من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم, билггал шайна уьш керста а буй, уьш жоьжахати чу гӀур буй шайна билггал даьллачул тӀаьхьа, билггал ма даьлла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ТӀалиб дине ца вар. Мегар дац элира. وقال تعالى, цул тӀаьхьа кхин аят доссийра Дала: إنك, элира Дала вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай Мухьаммад, ахь, لا تهدي من أحببت, хьайна везарг ахь дине нисвийр вац хьуна. Хьуна и дукха везар аьлла, хьоьга динехь нислур вац хьуна цхьа а. ولكن الله, амма АллахӀ Дела ву-кх, يهدي من يشاء, шена луург нисвеш верг. وهو أعلم, и тӀех дика хууш ву-кх, بالمهتدين, нисбелларш тӀех дика хууш ву-кх иза аьлла, аят доссийра, Циггахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дог диллина-кх и Абу ТӀалиб дине вогӀург ца хилар. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀу долчу къематдийнахь жоьжахати чохь болуш болчу нахалахь уггаре лахара Ӏазап хиндерг шен деваша Абу ТӀалиб ву аьлла цо. Жоьжахати чу Ӏазап тохуш болчу нахана юкъахь уггар лахара Ӏазап шен девешин Абу ТӀалибан хир ду аьлла. И муха хир ду аьлла цо иза? И Абу ТӀалиб жоьжахати чохь дӀа а хӀоттийна, хьан шина кога кӀел цхьа кӀеда меттиг юй вай, кога кер юкъ эр ду вай цунах, куьйга кер юкъ санна. Оцу шина кога кӀела жоьжахати чохь йогуш йолу цӀера алонах цхьацца ало юьллур ю боху цунна. Оцу цуьнан когаш буху йиллина йолчу оцу цхьацца алоно цуьнан коьрта чохь болуш болу хье кхехкор ма бу, муха кхехкор бу аьлча, дуьнен чохь вай яй чу хи а доьттина, и хи кхехкаш гина-кх вай, гӀоррррррррр. Оцу кепара хаза а хезаш, хье кхехкаш, Ӏазап дийр ду боху цунна. ХӀинца тахана дӀа ойла йир ю-кх вай оцу белхан. Онда хӀума хӀун ду хьуна аьлчи, жима волуш дуьйна схьа, элча дуьнен чу ваьлча дуьйна схьа шена хьалха хьалакхиъна волуш волу Абу ТӀалиб. Элча ган а гуш, иза Ӏалаш а веш, иза лела а веш, цуьнан деваша, уггаре гергара да дӀаваьллачул тӀаьхьа деваша волуш волу Абу ТӀалиб, оццул элчано шега бусалба дине волахь, цкъа ла илаха иллаллахӀ алахь бохуш, веза хила волуш волчу Дала цуьнга цкъа ла илаха иллаллахӀ алийтина ца хилча. ХӀораммо а ойла йиш, пайхамар гиний вайна, Ӏалайхиссалату вассалам, гина вац вайна. Цуьнга ладийгӀиний вай, ладийгӀина дац вай. Цуьнан асхьабаш гиний вайна, табиӀинаш гиний вайна. Авлияаш санна вахьа хуьйшуш цаьрца, церан къамел ладийгӀиний вай цхьамма а? Ца дийгӀина. Хьо дуьнен чу а валале, бусалба а волуш дуьнен чу ваьккхина хьо Дала. Ахь мел хастам бан беза веза хила волуш волчу Далла. Хьоьга ахь, везан Дела, со бусалба кхоллахь аьлла, ахь дехар дина кхоьллина ма вац вайх цхьана цхьаъ. Бусалба дине волахь бохуш, оццул элчано дехар дешшехь, иза ца ваийтина-кх Дала бусалба дин чу. Ахь доьхуш доццушехь, ахь доьхуш доццушехь, хьо дуьнен чу а валале, хьо бусалба а волуш, бусалба дех-ненах хьа а ваьккхина, хьо Дала бусалба кхоьллина хилча, ахь мел дукха хастам бан беза веза хила волуш волчу Далла. Ахь кхин хӀун ниӀмат леха деза кху дуьнен чохь? Цул совнах хьо бусалба а вина, кхоллал совнах Дала хьо мича умматах кхоьллина хьажахь? Пайхамар волуш волу, Делаца къамеле виллина волуш волу Муса-пайхамар, везан Дела, со пайхамар вина а ца кхуллуш, оцу Мухьаммадан умматах со кхоьллина хила велира ахь, бохуш, Муса-пайхамар Деле хьеставелла-кх. Пайхамаро сатийсина йолуш йолчу меттехь ву хьо тахана. Пайхамаро сатийсина меттехь ма ву хьо. Элчан умматах ма ву хьо. Ийманах тамашийниг хӀун ду те, хӀай Делан элча, аьлла, асхьабаша хаьттира бахара. Аша алаш ца элира элчано, Ӏалайхиссалам, шуна хӀун хета, шуна хӀун аьлла хета? Асхьабаша элира: «Я РасулаллахӀ, шайна малайкийн ийман чӀогӀа ма хета, малайкийн ийман тамашийна ма хета шайна», элира. Марши асхьабаша элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна моьттург дац шуна. Церан ийман тамашийна дац шуна. Церан ийман тамашийна муха хуьлу, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Веза хила волуш волу Далла хьалха ма ду и малайкаш. Ялсаманенаш царна гуш ма ю, жоьжахатин Ӏазапаш церан бӀаьргаш хьалха ма ду, гуш ма ду царна ша мел долу хӀума. И дерриге шайна ган а гуш, цара муха дуьллур дацара ийман? Ма тамашийна хӀума дац иза, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀа элира асхьабаша: пайхамарийн ийман тамашийна хета шайна-м, аьлла. Дера иза а-м дац хьуна тамашийна, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара муха дуьллур дацара ийман, уьш ма веза хила волуш волчу Дала шайга вахьйу диссош ма бу уьш. Шайна тӀе Дала малайкаш диссош ма бу уьш. И баккхийчу белхаш шайна гуш хилча, цара муха дуьллур дацара ийман, иза тамашийна дац, элира. КхозлагӀа элира асхьабаша: «Я РасулаллахӀ, тхан ийман дуй те тамашийна тӀаккха?» аьлла. Дера шун ийман а-м дац тамашийна. Ша вац шуна хьалха Ӏаш, элира элчано, Ӏалайхиссалам. Ша ма ву шуна юккъахь дин кхайкхош, Дела цхьаъ хилар, Делан баккхийчу белхаш шуна дӀабуьйцуш, ялсаманин жуьжа шуна дӀаюьйцуш Ӏаш ша вац шуна юккъахь. Аша муха дуьллур дацара ийман? ТӀаккха асхьабаша хаьттина: «Я РасулаллахӀ, малайкийн ийман тамашийна ца хилча, пайхамарийн ийман тамашийна ца хилча, асхьабийн ийман тамашийна ца хилча, муьлхарг ду техьа тамашийна ийман?» Тамашийна ийман дер ду, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кехат тӀехь дӀаяздинарг бен шайна кхин гуш хууш хӀума а доцуш, и АллахӀ Дела цхьаъ вина, ша бакъвина тӀаьхьарчу заман чохь хин долуш долу шен умматийн ийман ду-кх тамашийна, элира. Воккха болх бац и тӀаккха, а? Дала декъал дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.